Reynir, 4-2 tap hérna, hver eru svona þín fyrstu viðbrögð? Fyrir að fyrsta bara auðvitað svekktum með að tapa leiknum. Svekktum með að fengja okkur 4 mörk. Fullt af hlutum sem við getum gert töluvert betur í þessum leik. Ég ákvæði eitthvað auðvitað það að mér fannst við aldrei gefast upp. Við vorum að elta leikinn. En það var bara mikið að fá þessi 4 mörk og gegn eins góðu liði og nýkrýndi bikarmeistrar Valsir. Þá er þetta auðvitað bara og mikið, þeir fáum mikið í forgjöf. Það er eitthvað að fá þessi mark svona snemma eins og kom úr aukaspyrnunni? Já, það var það og hérna virkaði þetta hörkuskot, mér þetta er enda að vera ódýr aukaspyrna og svo sem þetta er að sjá aftur hvort það var hreinlega aukaspyrna en hann auðvitað setur hann vel en ég veit ekki hversu frábær skot þetta var. En náttúrulega samt sem aður karakter hjá fylgismennum, 3-0 undir á haldafram og ná allan að lauminn marki og svona reyna að koma sér inn í þetta. Já, auðvitað vorum við að reyna að klóra í bakkann og manni fannst svona í stöðinni þegar við gerum strax þarna 3-1 að það var svona líf í okkur ennþá og hérna settum kraft í þetta en auðvitað setjum við marga hátt upp á völlin og þeir eru auðvitað að skora 4 en hérna við komum tilbaka með 1 og mér finnst allan að gefa kredit fyrir það að reyna að koma tilbaka en það voru auðvitað bara allt og mikið út úr mörkum sem við gáum þetta. Málan kannski þessum leik er rauðaspjaldið sem Hemmi fékk, hann virtist vægast ósáttur við dómgæsluna, hver var svona þín sýn á hana? Dómgæsluna? Já. Mér finnst hún alltaf ekki sérlega góð en ég vil taka það fram að hérna það var ekki dómarinnum að kenna að við hérna töpuðum þessum leik. Valsarinn runn okkur í þessum leik að þeir skoruðu 4 mörk. En þeir áttu að fá víti? Já, mér finnst ég að fá víti raun og veru 30 sekundum eða 60 sekundum áður en að þeir fór sitt víti. Þannig að það var auðvitað dýr ákvörðun og ég held að auðvitað skil gremju herma sig því að hafa brjálast þá.